الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافية الأجسام وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى فإذا فرغت فانصب وإلى ربك farghab. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, dengan kita melaksanakan salat Jumat berjamaah. Salat merupakan satu keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai suatu yang baik untuk memperbaiki diri kita para hamba Allah. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita sholat karena di dalam sholat itu adalah resep bagaimana hidup kita akan mendapat keselamatan baik di dunia ataupun di akhirat. Resep agar kita hidup berbahagia, resep agar kita hidup sejahtera, resep agar kita mendapat ketenangan di dalam kehidupan. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan sholat, hakikatnya kita yang perlu kepada sholat itu. Maka dari itu Al-Quran menjelaskan inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sholat yang mempunyai kualitas yang baik, maka itu akan mencegah pekerjaan yang keji dan munkar. Sejauh mana kualitas sholat seseorang, maka sejauh itu mencegahnya. Tambah baik di dalam sholatnya, tambah baik di dalam kepribadiannya untuk mencegah perbuatan keji dan munkar. Maka dari itu, ini adalah satu resep yang sangat kita perlukan di dalam kehidupan yang penuh dengan godaan, fitnah, dan cobaan. Karena inilah kehidupan. Hidup selalu bergelombang, tidak akan ada lurus. Akan tetapi gelombang itu menjadi indah bagi orang yang sudah dapat berpegang kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah pada satu waktu ketika beliau sholat, maka selesai beliau salam, beliau memanggil kepada orang yang ada di shaf yang paling belakang.
Karena beliau ini mengetahui apa yang ada di depan, sebagaimana juga beliau mengetahui apa yang ada di belakang sama persis. Maka beliau panggil orang yang ada di belakang, saf paling belakang. Beliau mengingatkan, ya fulan, ya, ketahuilah bahwa salat idza qama ahadukum yusalli innama qama yunaji rabbah. Apabila seseorang sedang melaksanakan sholat, maka berarti dia sedang bicara, sedang memohon kepada Allah. Falyanzur kaifa yunaji, maka perhatikan bagaimana dia berbicara, dia memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kontak di dalam sholat itu seakan-akan seorang hamba sedang berbicara, sedang berbicara dan memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan permohonan-permohonan. Sebagaimana ketika kita berbicara kepada seseorang, maka kita jaga sikap dan adab kita agar orang itu tidak tersinggung ketika kita berbicara kepadanya. Maka tidak elok dan tidak pantas kalau seseorang sedang berbicara, yang satu menghadap, yang satu sedang main handphone misalnya. Maka tidak pantas ketika diajak bicara, tidak menghadap, tidak melihat kepada wajahnya, tapi melihat kepada yang ada di sekitarnya. Maka itulah perumpamaan. Apabila kita umpamakan itu bicara antara makhluk dengan makhluk, apalagi pembicaraan yang sifatnya adalah munajat kepada makhluk terhadap penciptanya, Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu, di dalam sholat, agar kualitas sholat kita membantu kita untuk meningkatkan ketakwaan, untuk menjauhkan kemaksiatan, untuk menjauhkan kesialan yang ada pada kita, untuk menjauhkan keburukan-keburukan yang ada pada kita dari sebab apa yang kita lakukan daripada kemaksiatan, maka kuncinya adalah melakukan sholat dengan baik. Diriwayatkan Sayyidina Ali Zainal Abidin misalnya, maka ketika beliau masuk ke dalam sholat, maka terlihat pucat pasi yang ada pada beliau. Ketika ditanya kenapa demikian, maka jawaban dari beliau adalah, ata'rif man unaji, tahukah engkau kepada siapa ini aku akan menghadap, kepada siapa aku akan bicara? Tahu, ta'zim, mengagungkan, karena di dalam sholat berarti kita masuk ke dalam pembicaraan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dari itu diriwayatkan dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, beliau mengatakan, kalau di rumah kana yadhakuni wa nadhakulah, aku bergurau kepadanya, bercanda kepadanya, dan beliau pun bercanda kepadaku. Rumah tangga yang indah, yang dipenuhi dengan canda dan tawa, ramah tamah. Walakin, kata Sayyidatina Aisyah, idza qama ila salati ka'annahu la ya'rifuni wa la na'rifu. Akan tetapi, kalau baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam salat, maka seakan-akan aku tidak kenal dengannya dan dia tidak kenal denganku. Serius, karena tahu siapa yang akan diajak bicara di dalam sholat. Begitu juga banyak daripada para aulia, para sholihin, mereka mengetahui makna di dalam sholat adalah berbicara, memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sehingga ketika mereka masuk ke dalam sholat, mereka ini satu hal yang istimewa diriwayatkan dari Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, guru dari Mufti Betawi Al-Habib Uthman bin Yahya, yang di akhir umur beliau Al-Habib Abdullah, apabila beliau masuk ke dalam sholat, ketika beliau takbir, maka beliau tenggelam di dalam keindahan bicara kepada Allah. Sehingga perlu ada yang mengingatkan di sampingnya, ruku, baru kemudian beliau ruku. Ketika beliau ruku, maka beliau pun indahnya ruku, tenggelam di dalam kenikmatan ruku, di dalam munajat kepada Allah. Maka diingatkan i'tidal, kemudian baru beliau i'tidal, dan seterusnya. Mendapat kenikmatan ketika berbicara kepada Allah. Dan sholat ini artinya kita sedang bicara kepada Allah, kita sedang mengajukan permohonan, kita sedang mengabdikan diri kepada Allah, menunjukkan bahwa kita adalah seorang hamba yang tidak punya apa-apa di hadapan pencipta Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah, sungguh banyak di dalam Islam cara-cara untuk menempuh kesuksesan. Di antara kesuksesan adalah sukses di dalam melakukan sholat dengan baik, memahami makna daripada sholat. Banyak kita dengar daripada para ulama yang mereka orang-orang hebat tidak merasakan dirinya itu adalah orang-orang yang baik di dalam sholatnya, padahal kualitas orang itu adalah kualitas yang baik. Dan itulah ketika bersambung hati, merasakan bagaimana keagungan Allah, melihat dirinya tidak berbuat apa-apa, melihat dirinya tidak punya apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga ada satu orang soleh, kalau dia berjumpa dengan orang, selalu dia mengatakan, doakan saya biar sholat saya benar. Subhanallah. Mudah-mudahan ini menjadi satu hikmah untuk pegangan di zaman yang penuh dengan kekacauan ini. Mempunyai pegangan di zaman yang penuh dengan fitnah ini, yang kita berharap kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah selamatkan kita, dengan juga kita berkumpul dengan orang-orang yang saleh, orang-orang yang terasa dan terlihat dari pancaran wajahnya yang disifatkan daripada sifatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat yang mengikuti juga para sahabat, kepada para ulama, para salihin, yang mana Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladzina ma'ahum asyidda'u 'alal kufar rahama'u bainahum, yang mereka adalah tegas kepada orang-orang kafir dan juga penuh toleransi kepada sesama muslim, penuh kasih sayang kepada sesama muslim. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, tampak jelas simahum fi wujuhihim, di dalam wajah-wajah mereka tampak wajah-wajah daripada bekas sujud, yang menjadikan bekas sujud karena keindahan berbicara kepada Allah terpancar, keluar keindahan-keindahan yang ada, keluar endorfin yang ada di dalam kebahagiaan dirinya, maka terpancar wajah yang berseri-seri, menunjukkan wajah yang menyambungkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala membimbing kita, mendidik kita, mengarahkan kita selalu di dalam taat kepadanya, dan mendapatkan rahmat kasih sayang, dan mendapatkan anugerah berupa mendapatkan kenikmatan ketika kita melakukan sholat, ketika kita munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi muhtadun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minna tilawatahu innahu wasami'un alim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur
غفور رحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصور وتلين بها الصعوب على آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين ورضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ادفع وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والخلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله